Nokogena kwano mwanju muligeli bono litukulia oneligi yali yalengena nenga kenengo kwaligania semesa yamangana maya nyaro gokomanya gati yale twabere to kwaliganire kurwase mambia yalenge ntambe go ikachinse chigabano chiabono maragoba lituko niliya ijuma stariki 14 mutinyu 10 mwaka wechiri bubere na merongebere nebere na mangabana bereka go kolekana yaseri bwango chiko sansa muranera ase maragoba yabono nyirabono litokubwaterana nere kurosumuno bwimanyerelyo igakoro kwa Joshua Auta iliterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha litanganika kimati kachanya ramangana yua senchira yoko ya chuta. Tukuira ni Nyasaye simbaradi biamono watore de robora yange na intuyega oborembo bwaye Dr. Alfred Ndemo korwa Kensi konganya go chode mumbo mokonye go seni gargati ya waziri bachorirwe na simbarati. Hatuna shida na mwalimu kama ange discipline watoto wetu. Shida yetu ni watoto wetu kuchukuliwa na DCI. Orokiwa 13 be secondary babe kirubyara ninki bakora gose abayiboli be murunganiriye. Nimesikia kuna afisa wa polisi ameuawa. Sikujua lakini nafikiria ni mambo ya ndani. Omole ndio yaida Odinga kwa risasi na gukua. Asa yomo nenda mange aseli bono isaranso kenkumanya semaragoba ya bono go chakira amangana mayanse ya bono maragobe to go chakana mangana alengete na siasa maiga ya Alfred Ndemo konyara konganya boli tangane kurwase kemakaliki NC na kwebwata no mbolibwa ODM achikambeni chiabachigo eta ni gobono omo waziri sabere kakobagati yaba waziri uyogo chigotena ensemo yobo nchorelia trade and tourism as serikali ya county ya Kisii maiga yomo governor wa county ya Kisii Paul Simbarati kobwato kamuleta yaba waziri gochi ase bunge ye county liko ya hetia gose ko ya tuguterare Ndemo Steven no muri kitobena nani gatwaliganira roboti rokobwatia korwa ase nkaya Dr. Alfred Ndemo ensemo yentanda no muchengo genderete ye maiga yamenyigo ikerune ngana yerietela yakoba gati ya marieta yabateneri bechinsemo au ibeya Kisii asugumetwe gochiase aba MCA nigo bwata mange yoko inyora igoro ya Dr. Ndemo korwa sogo kina kwaye kobori obojumbe bwa kitutu chache not omwaka gwechiri 2013 nechiri 2015 na ibere go ikabono una na mukiniri go subuna twa mukiniri igabuna abantu abayiboli tori angenere oyo no mwana twakinirie na ndo moremereria na ande buna chagite skuru yaye kurwo obwana nabo tumukine tibiya na ntukara no mwana umgengenche nene na ndo obwate chisemya aso mutwe. Daktari ni moroje kurwo obwana bwaye gotira na inde nabo moroje buno murai gocha kurwekera gosoma entanda mpaka buna chete itibo kurwora ende sabana bamwaba banene bakale buna chicha igale bone doctor gati ya masakara a Dr. Alfred Ndemo na amone PhD ya Public Administration korwa sense ya United Kingdom niga kolire emeremo amone byombe au gati ya bo World Bank, United Nations UN, USAID amona gosomechi University chinyinge imense ya Kenya niga bwato gosemeribuna oboteneribwa Alfred Ndemo aso bonchoreria chichiro obotali ne chi industry mbogororie chi sector echio goika ekerengo kya igoro mono iroka chichiro cheito gaiga bangina bange mbali konyora ase bakoigama ebintu buna ase chicho ntobwati ntogani mono na ende bintu mbire buna chimesa bakonerie bintu buna chichiraria nkonyora ore chiborete ebintu biko na kubeka bekunze ono ase ngenjo daktari asoire egasi buneyo nto tomosugume mono ande ntomotebi moneka rutwa moikereire nga ebinta magania itare naya aroseria bangina no enese chishedi ese bakoigama ekero bakonie ebintu na uru bafurahiyanga ntobwato mwana itukurugai ona simba moire kero gekyo tigakonge kabisa agendera no mukyoyu ihitukwira ni Nyasaye simbaradi biamono watore de robora yange na intuyega iga
tokogoki buna intwe kero tokogona intwe tobwate minister korwa ase kenyoro gieto gaiga. We feel very happy. Nje buna ogocha kwane na achira na bondo chende makinete buya naende ngotoikarenge since from 2013 buna boreti chikura unerogete riogo ng'anche ni dawa stiri twarorire ni dawa ogwanja kwa Nyasaye gwakorekire buna etwekero gekio ya twalisimu ne chichiro Nyasaye gaki buna atenenire nere ndemo twabeire tokwenda nere chanda na pete buna boreti chikurechi nonyo igetakabua nonye nabo amalieta aititiguno mugavana Simbarati nigaraganya omuroberi bw'okunyarigeria sobo imena aba MCA be county ya Kisii na bari baraitabu gwetianigu na guchake gasi yabo bene aiga na senka yabo iburu ya Dr. Alfred Ndemo oyukorana na abenyi bense meye bateru na Dr. Alfred Ndemo ni dawa asana batogosemerivuna na nyare kobwenia chinse mochobo nchoreri obotari ne chi industry myorongo rwa Gusii kwene kivuna county ya Kisii ngoikeriere amagenderero kuripoteria Ndizi TV kuroiga sense moya Intanda Manyerero ward kitutu cha Chenote county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven Mbiamuno omurikito bene Ndemo Steven asorobotirwa sinchira yobo ikirani abatumeki bebara ikrochense mochenya mbere gwetera Guardian goika katikati yo muchobo songo niko bono bagokira na kwirenda mbyo mugavana bwe county ya Kisii asogo cha kabeno cross gwabo ya ebariyo erienyare koigorwa na kunyara kwango yobo sombi ase omuchobo songo omurikito bene Josephat Amisi na robotirwa sinchira yobo ikirano abamenyi bense moya nyambera na boigo abaonjoreria bo mochobo songo nigo bagokeire igetambukero eserikali county ya Kisii nyareko bagi koimokia na koenekia nyareko bagi koigora epari nyareko bagi gosiekwa amatuka mange yekorua anene korua ensemo ya nyambera ucha obukatikati bwabo songo wetera a sensemo ya Guardian twachire korigererie para ya rosibuga twagokire asenge nchobono ntori korondi Kotowe itari okaiga tuikire roro aya nara magenderero twagete chikura tumeshukuru sana gavana sore twakoire pongezi gavana Simbarati tumeshukuru fanyia wananchi kazi usiogope tuko pamoja na wewe nyorosa parapara sawa na wananchi tumeshukuru hapa Kisii tumesema sasa miaka 5 Kisii itakuwa kama Amerika Jofu yongeki yona akiri nambia mono karona iregananya rumo Simbarati anyare kotabari atebete chibararo sisi mucho songo nyari rekoroisia asebare shortcut tokwa no nyambira mungu tole no magoko ana mutoko mwama guri kwa musabire kesaya mwama tuko ayago tokora magana tochembe ya se Simbarati koigora district ne bare egwero shortcut ekonya abana kanye bawusumuka satani igamureke kabisa egori district bare rosumuya abantu banyore asaba gutambukira kwa ngori kabagaronda satani nigo boigo abonjorero na bamenya abanyarekoba bagotogia eserikali ya ye governor Simbarati asabanyarekoba bakomoboria anyarekoba gakwenekia ngonyarekoba gakoigora chipara anene ejichire magega yo mochobo songo okoroberekana gwechigali obukatikati bwo mochobo songo bwanyarekoba gokeana ebare bonegende yatokonyire wakonyo tokorondika twedetera chamate baje goetega kwa bono sai no etana sasa bachabu tuko ndimo jangu buya ne bigiri yao ego ikibaka nyumba ikashangere ko koranengia anda abantu baigure buya nande baka tengi pande yi ngori magega ibu ate mpaka makutano magega fisha liko ngendo muino ibu ate sigali chumo changa muino elinda abantu banyole magega access komentana yo magega yi gore town ya bana bona abantu bamitumba na bitubinde ndo nyumba town ngobere buya neji bare chiko goronyane muna bona bare chiko nyalo chikubiero chiko ne bune ria rosibie dami ko chinancho ne ko rosibie ko jubanizi ninkagrete nga mangana yakora abamuina yaye jangu na bitubinde tako abamenyi abuboigo nigo bamubulire omugavana uyebe county ya Kisii Simbarati anyare ko bagaguterania chitaya ichiranyara ko bachikumurika chinga kichebutuko koenekia abantu gutara asenseme yo babwate omorembe angine bate ruja nabanga bugwatita yego chakera mambia beka street lights kera bana bichokara berita onya bane ko tebarwa bakengeta bagoreshi na bitubinde keko ne kogoruga mambia jiposti jita choke elinde ne wakatenge simbeta ya okira kuripoteria Ndizi TV kurwe county ya Kisii elitarane Josephat Amisi
Mbiyamono mulikito Josephat Amisi soroboti rwa senchira yoboye kiranu bono gotigana nayo ekiroto kubwatirania mangana rengete na siasa muwakiri Dansan Omari niko bona kwaniri engana erengete nsemo yobo soeri anene bono awabere bagose babete bagotuguterare ebina byabwatiraniti abantu abakurumi anene abarayikolenga Dansan Omari ni gatebere buna ogoikirani wa kwengane yosogo tugutere binare byabwatiraniti abarayana mo yobukurumi ni wekiraniti gukolengana nelichiko omulike itobene kurase county ya Nyamira Jebuma ange na roboti rwa senchira yobekirano Asiama tukabwango iganigo mo Director of Public Prosecution Nuldin Haji abere gago tugutera ebina ale anene mono ebirengete abarayibara somurengo okenya kwanza toira igetambukere koligia obumanyi bwaime igoro yenganeye korwa somu wakili Dansan Omari in Article 157 1A up to 157.11. In those powers, all prosecution powers, all powers to charge are vested in the office of the Director of Public Prosecution. Nato erabuno mo Director of Public Prosecution nere obuata chinguru chogoteneni nagochakia ebina asate babuna mangana yonsi agokora nigo ale asirichiko. So the Director of Public Prosecution has acted within the mandate provided for by the Kenyans in Article 157, and he has terminated those matters. There is no place you can challenge the discretion of the Director of Public Prosecution on whatever matter that is criminal. Likewise, it will be felt that it is wrong, but that is 45 million Kenyans who gave the power. Ensemo yende narwa ogoichana igoro roboti rwalenge asinga seti eyemo igoro yeki nagia top Cohen asaro emo wakili. Today's Star newspaper has carried a story whereby the DCI who saw the affidavit that implicated Justice Kantai to the murder of our client, my client, Top Cohen, has said he was duped to sign that affidavit. In the story in the newspaper, a senior police officer, third in rank in the form of the National Police Service Commission, has said that he was called into the office of one George Maingi Kinoti, then the DCI, given a document. He signed that document. Later, he wrote a memo to the Attorney General in 2021. Nate banabwate obwoba asekinekyo asate bagetaligere iribuya nabokera asali obwamate n'ekinse kinde. So, Top Cohen's murder is a serious international question that is going to bring a lot of pressure to the government of Kenya and to the image of the National Police Service Commission. Kurwase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbiyamono mulikito Job Maange kurase county ya Nyamira saroboti rwa senchira yoboye kirano bono gotigana na yumoncho muligereto tigeri yake toike isiko yorgongoro iso rwa Gusii omure wense omusika William Samoei Ruto asiri tukolia roniga akoletaro ya ikase county ya Laikipia awasaba kago chenga n'abanajeshi ane nasoko nyera nagochengera entunde ya 11 yobo korali yobwa wanajeshi abubale KDF ase county yo nigo chinga kichiru Tanyara kagoti ya buna serikali nebegete mbirobere isene eliko nyara kone kibuna abalendi bonsi nkubwatera nabale boigo kubasira akolengana ne serikali omulikito Everino Sero noroboti rwa senchira yobwekirano. Ensemone ya Laikipia Airbase me county ya Laikipia asomo yoga monene bwo chengera emyaka 11 yegekosi ky'abanajeshi ba KDF obago kwariganiwa bunentire yemo yokogokera obokoreri bwabo. Nomoyega oragwa n'omurai wense Dr. William Samoei Ruto oyoboigo ore omukomanda in chief of defense forces gokwana somo yego yo Ruto nigato yobokoreri obuya bw'abanajeshi ba KDF asogoskia ense ya Kenya bosyo. We pay homage to the bravery of our warriors in defending and protecting our sovereignty, territorial integrity,
in diverse engagements. Our freedom and sovereignty are hard-won products of great sacrifice that we must always guard with utmost vigilance in honor of those who sacrifice for it and in order for us to achieve sustainable development. Ruto boigo nigaine kiaune serikali negenderete gutinana bokongu na bobisa boburendi mense ya Kenya eriko baikiraniria obokorerio bororo. And the government commitments in this regard will remain paramount, and we will continue to invest in our men and women in uniform through the provision of training and education, complemented by the acquisition of relevant weapon systems, equipment, and guaranteeing access to medical care that is holistic, that is reliable, and effective. Kenya is committed to international as well as regional peace and security, as it is the only guarantor of amicable coexistence and regional economic growth. Omoteneneri wege kosi ya KDF Robert Kiboshi niga mwakira mbu ya Ruto asoko irali bagari okora ense ya Kenya na goteba buna ni goberwete gokorera abananchi emeremo emekeranu inse yoburai bwaye. On behalf of the entire Kenya Defence Forces family, to congratulate Your Excellency on becoming the 5th President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. We commit to serve under your command with dedication and fidelity in the fulfillment of the KDF constitutional mandates of defense and protection of Kenya's territorial integrity and sovereignty. Chinga kiechio Ruto nigagokera obokorei anene bobo bwenia ase abanajeshi na boigo ase chiamate chiabo. The welfare of soldiers and their families is a priority. I therefore appreciate the establishment of the various KDF regional hospitals in order to bring closer the requisite preventive and curative health to families and veterans. Ruto nigakora sokoboria abanajeshi kwerua sobokoreri bwabo na boigo kobwaterana amona abananchi eriogo ikerania amagendro no burendi imeyense ya Kenya. The KDF must remain thoroughly professional in order to secure the nation against all threats by offering credible deterrence and also stay robust enough to engage any threat to Kenya's national security and interests. We must renew our commitment to do our part in doing all we can and do it right. Let selfless service define the work we all do for our country, regardless of whether we are soldiers or otherwise engaged. Koripoti regeta seni kia Ndizi TV, erietariane Evelyn Osero. Biyamuno muri kyoito bene Evelyn Osero hasaro botirwa senchira yobo ikrano kurose county yu ya Laikipia wikabona se county ya Kiambu chinsemo chia Gatundo asegeza seni kyabanyanyimbo kemanyikantebu na Kamwangi abubono asaboro kiwa be secondary komina batatu babaire bako kubyara asokotebakana bunani ko babete bako ibachi laptop kurwase skure ya moyoborose manyikantebu na Kianguno yotebekana bona aboro kiwabo igwa bwateranete na abantu bande batatu na kwibachi laptop ichikuru ase skuru echegotebekana ngati echi laptop cyabachiko bwatoko gocha skuru eyo asenchira yo kunyara gokinia birango bya masomo ase skuru eyo yoboroso kolengana na bayibuli ko ase skuru eyo ye secondary niko bono babere bakwe murungania na komuchumu alimo monene we skuru asoko mukigatambokera na kobeka byara aborokiwe 13 ase enseme yo yegetesene kimanyanyimbo babiri yabunigo baboli umwalimu yo kane kibuna aboroki wabo nkoigorero bare korwa ase basiekeire asigatsinike kyabanyanyimbo gotebekana buno mwalimu abante kwerege tambokero asokonyara ko babeka inse yeri chikorie skuru kolentali ko baira asegeteseni kyabanyanyimbo. Hofu yetu ni kwamba hatuna shida na mwalimu kama ange discipline watoto wetu. Shida yetu ni watoto wetu kuchukuliwa na DCI, na inaonekana hivyo hawana haja na kesho na watoto wetu. Nikaenda nikapata polisi wakaniambia watoto tu wako huko.
Si tunataka hatua ionekane haraka, wafanye upelelezi kama watoto wako kwa shule. Si hakuna kitu yote tumekataa, yenye itatokea tutaitikia. Na boigo abantu batatu niko basiria magimabo ase county ya Machakos yasokwanyokirwa neliroba asensemejo elibono bali koiba ose bali koija asensemejo kulengana kero niko bagote abuna niko liroba elibono lyabeteri kwanyoka na ndeiteri ntunde ntangani liroba kwanyoka asensemejo niko chinga gechike batebekana buna babere niko bakwabwabo maega yo kwanyoka kweli liroba elyo abwa soyonde abakawusira mabwaje kerale kumnyokibwa nyagetari maega yo gosira bonsi mebere yaboni gegachira asenkendo nyagetari nene ya Machakos. Within 45 minutes tukakuta mmoja ashatolewa, ila alikuwa amejeruhiwa kiasi na wale wengine walikuwa ashafunikwa. So watu wakajaribu, ikachukua 1 hour na nusu, lisali moja na nusu, wakatolewa kwili wakiwa ashaaga. Alafu huku kuna assistant chief, kuna chief, kuna everybody. Na hii kitu ilianza miaka mingi sana. Na washaonywa pale juu, kuna wengine walikufia hapo juu, na watu wakaambiwa, hao ma assistant chief wakaja wakaambiwa, sasa saa hii wengine 3 ndio wao wamekufa. Sasa tuna serikali gani huku? Pia wale viongozi katika kijiji waweze kuchukua the advice ile wanapewa na wataalamu, at least wa effect wa implement, kwamba kama mchanga ni mzuri watu wasaidiwa, kama ni mbaya inaweza kusababisha ajali pia isimamishwe kabisa. Gotigana na ibono goetania chinka chirubere chimisano niko bago chikokonya kasoko bwatoka kwendagira anene ase county ya Naroko oyore omorugyo ye omokonyu mure wenseri